BJ Zaute Official YouTube Channel thlirtu le ngaithlatuhai in rengin chibai. Nitin angin chanchin thar ei suklang hlak a, ei channel fe thlangin. Pathienni hi hun awl ei nei a. Hi hun awl hi ṭangkaia ei hmang theina ding ti ngaituonain eini hnam sunga article ziek thiem tak tak hai an article ziekhai hi ei channel fe thlangin suklang ei nuom a. Hi hnam tieng le anni ei mi thiemhai in promote-na khawm ni nei hriet a. Chuleiin channel fe thlangin an article ziekhai hi ei hung suklang tum hlak a na. A rem chun hi Pathienni zatin ei hung thaw ding a na. Vawisun hin bul ei hung ṭan tum a na. A bul ei ṭanna ding hin Pastor L.T. Hauzel-a ziek Charlie Kirk rawngbawlna chun a thi hnung chenin thu a la hril pei ti hi, hi article hi, hi Charlie Kirk a pieng champha tarik ni 14 Changer kum 2025 nia a ziek kha a na, Pastor L.T. Hauzel-in. Ei bul ṭanna dingin, vawisun a dingin hi hi tieng ṭanna nei ta. Chun hi khawm hi a part 2 khawm a la um ding a ta. A ziek zo pha le khawm chu tienlangna hung nei nawk ei ta. Chun a dang dang ei hnam mi thiemhai article ziekhai hung lawr khawm ei ta. Pathienni zatin suklangna ei hung nei hlak ding a na. Viewers hai khan like, comment le subscribe tienghai kha mi lo ṭhahnem pek dingin ei hung ngen nawk cheu a nih. Chun mani article iemani ei YouTube channel fe thlenga suklang nuom ei um a ni khawma inhriettirna hung pe dingin ei hung ngen nghal a nih. Awle, Pastor L.T. Hauzel-a ziek Charlie Kirk rawngbawlna chun a thi hnung chenin thu a la hril pei. Vawisun ni 14 Changer hi USA rama missionary ropui Charlie Kirk pieng cham a ni leiin, fam ta ama Charlie Kirk ngaihlutna le hriet zingnain a chanchin tlangpui, a rawngbawl dan le a thi hnung chena a rawngbawlna nasa taka a fe pei danhai hei tarlang ei tih. Charlie Kirk hi Thlaram ni 10, kum 2025 khan rawng a lo bawl dan hlak angin ama le a team hai chu Utah Valley University-a inchuk lai sang tam takhai hmaa Pathien thu hrila rawngbawlna nei dinga pen suokin hun a hmang a. Chuonga inchuk laihai zawna dawna hun a hmang lai mek chun misuol mani nina khawm humhim zo lo khawpa mi theida um, Bible thu kal tlat, mani angpui pasal nuhmeia neia khawhlo le porche taka hringnun hmang hlak, mawngkawhur Taylor James Robinson chun inchung sawnga inthawk chun silai Mauser M98 bolt action rifle hmang chun a ring taka kapin, umhmun khawm sawn lovin a rawng a bawl Lalpa kuoma a chawl ta a nih. Charlie Kirk hi ni 14 Changer 1993 khan thlasik rimin nam chi chi le vur paw deu hiu hiu le sur seng seng kar chun Mr. Robert W. Kirk le Mrs. Katherine Kirk hai kara Arlington vangkhuo sukmawitu ding le Krista pasalṭha khawvel mihai la hril hui hui ni ding chun a hung pieng a. Charlie Kirk a pa hi pa zaidam le dam dupel, tulai ṭawng takin pa cool tak el, biekin hawi em em le thluk fim tak nei, inbawlna tienga thiem thil inthuk tak nei architect a nih. Robert W. Kirk thiemna sukchiengtu laia pakhat chu tuta US President Donald Trump-in Trump Tower mawi le nal em em, an sang tieng khawm vanrim innam ham ham khawpa insanga bawl, hnuoi mihai ta dinga awrbawk pawng kawng kawnga thlir khawpa America khawpuia ngir ngu khu Charlie Kirk a pa design le bawl a lo ni hem el. Khu khun a thiemna chu hril sei ngai loin an lang chieng hle. Charlie Kirk a nu ve thung hi Mrs. Katherine Kirk a ni a, Chicago khawpui mental health counselor a nih. Mi harsa le rethei, a bikin ruolban lo, harsatna le retheina leia lungril sawl, mani hringna khawm inpam zo ta lohai tam tak retheina le thina laka inthawk nun thar an nei theina dinga mi ṭangkai, Pathien thu le rawngbawlna fe kawppui tlata Setan sala intang tam takhai ṭhuoi suoktu laia mi ṭangkai le thaw hlawk tak el a nih. Charlie Kirk hi Arlington-a pieng ni sienla khawm, Chicago-a naupang danghai ang thoa hringnun hmangin a hung seilien a. An khuo public school, Wheeling High School chun thiemna ruon sang belin kawlawm a fun ṭan a. Lekha thiem thei tak tia hril ding chu a ni nawh. Sienkhawm, school vela inhnielna debate vel chu inhawi a tiin a hnesaw thei em em a. A thiemna san le hrietna hmanga mi hei dawn dawng vel dan khawm chu a thiem thei hle lei chun a sel dawng thei hrim an um ngai nawh. School-a chun fee a tam zie hai, rethei le hausa kar inhlat zie dam, fak man to zie le mi rethei ta dinga ni tina hotel fak man tam taluo leia mi tam tak school-a phing ṭam ngawi ngawia class-a an um ṭawk ṭawk zie hai dam chu nasa takin a sawisel a. Hi leia mi rethei hai ta dinga thiem zirna run bel a harsat zie hai hi Charlie Creek-in a ngaidan mipui hmaa a hrilna hmasa tak chu a nih. High school a hung zo a, Taylor University-a chun zir run a bel ve nawk ta a. Student hai khawm nunghak tlangval an hung ni tawl ta bawk lei chun mihriem nun chu a zalen hlein a hmu a. An professor hai a inthawka inchuktirna an hmu le dawng hai chu a Pathien thu naw thei hlein a hriet hlak bawk. An hotuhai chun mihriem dit dan le nun dan nei in ni leiin in nun chu in thu thu ding a ni a. Pasal le pasal innei dam, nuhmei le nuhmei innei dam le nau sukthlak hai khawm chu in nuom thu thuin in taksa a ni leiin tukhawmin in chunga thuneina an nei nawh, tia an professor hai thuhril chu a sungril nun a tawk thei hle. Chuonga thuhril le hmuhai chu theitawpin a ṭhat naw zie le Pathien dit dan a ni naw thu a student chanpuihai le an professor hai lai chun nasa taka hrilin debate dam a neipui tawl hlak a. A lungrila chun ram siem ṭhatna nuomna a lien hle a. A tawp a tawpa chun ram ta dinga ke pen suok thei ka ni zing laiin ieng leiin am kum 4 lai la nghak ka ta tiin a college kai chu bansanin kum 18 chau a la ni lai, kum 2012 chun Paul Student Organization pakhat, Turning Point USA ti chu an din ta rup el. Chu Turning Point fe thleng chun article tam tak a ziek a, online fe thlengin a publish a, school le college hai fein inchuk lai hai hmaa chun Pathien thu nasa taka khek suokpuiin, dotu le lawmtu chu a fena taphawta an tam thei ngei el. Mi'n ieng angin lo dit naw insel hai sien khawm, Lalpan varnain an thuom a, a sel dawng thei hrim an um nawh. A sirna taphawta chun ram a lak pei a, Lalpan mal a sawm a, America le khawvel hrietin a hung inlar ta hrim a nih. Charlie Creek chu Pathien thu ang taka um nuom mi a ni angin, America rama right wing party Donald Trump le a party fepui dan hai chu ṭha a ti hle a. Left wing party Obama le Biden hai LGBTQ hai ul au taka an support a, nau sukthlakna dan an ṭhalai hai vote dit leia indung hai chu huoisen takin a dodal a. Transgender nuhmei pasala insiem, pasal nuhmeia insiemna dan hai khawm chu Pathien theida a ni leiin tawpsan a ṭul zie hai nasa takin ṭhalai hai lai chun a khekpui a. Theidatu an tam em em laiin lawmtu le zuitu a hau kher el. Arizona State-a lem chu Donald Trump ta dinga campaigner ṭha tak ni thei hielin mipui maktaduoi tam takin Trump vote dingin hming an sign hiel an tih. Charlie Creek hi pastor amanih, kohran upa amanih ni naw sien khawm, Bible a hriet em em a. Bible a hrietna hin ṭhalai hai le mi thiem tak tak hai le an indebate changin nasa takin a ṭhangpui a. Sel kaltuhai le dotuhaiin mipui sang tam hmaa sel dawng tumin nasa takin ṭhang la hlak hai sien khawm, Charlie Creek hin Bible thu chun, chuong chun a ti a, chuong lai changa chun, chuong chun an ziek a tiin hnena a chang pei hlak a. Ṭhalai hai lungril a hriet a, a hne thei em em leiin America rama ṭhalai hai lungril hretu tak le hnea nei pek theitu tak chu Charlie Creek hi a nih an ti hiel a nih. Chuonga kum naupang tea school le college hran hrana rawngbawlna neia hun a hmang mek lai chun, Thlaram ni 10, 2025 chun Utah Valley University tuola ṭhalai mi 3000 ding lai rawngbawlna neia hun a hmang mek lai chun, hmelma nunrawng mani nina khawm humhing zo lo khawpa mi dawi kawlawk, hrietna le varna tlasam, a knowledge neka a hnar kuo lien lem, hriemhrei le silai ruol ṭha a nei, a bawka chil. Hieng lai zing hin left wing party hai, LGBTQ support tuhai le Pathien ringnawtu tam tak chun mimal dit thlang theina ei nei, nau sukthlak theina dan nuhmei pasala inthlak danglam theina dan hai le mani angpui nuhmei pasala innei theina dan dit nawa dodaltu a thi tah tia lawmin an khek suok ve a. Sienkhawm chuong mihai chu ieng sin thaw khawm ni hai sienla suizui an ni a, mi sang tam tak chu an sina inthawk inchawltir an nih. Eini India ram North East State-a um tribal hai khawm hi, hi thina hin a mi run a, ei ru le chang a na a, mani unau thina ang elin ei lo na ve tawl chu a ni kha. A hmaa la hre ngai lo hai khawma ei hriet thar a, a hre ta sa haiin an inpam zuol hle. Mi ropui thi a ni leiin ram ropui America khawm a to tawk tawk thei naw a. White House ṭhunghmuna inthawk chun Donald Trump, President of America chun Charlie Kirk chu Pathien le mihriem kara inremna thuhriltu, mihriem le mihriem kara inremna thupuongtu le kum naupangte ni si a, huoisen taka ram rorelna indik lo tak el sawisel a, Pathien ringsana remna thu khek suokpuitu a ni leiin America rama civil mi chawimawina insang tak Presidential Medal of Freedom Award chawimawina insang tak el chu pek a ni ding thu khawvelna hrietin khawk dum dumin a puong a. Vawisun Charlie Kirk pieng champha White House-a hmang huna hin pek a ni ngei khawm ei beisei a nih. Charlie Kirk chu USA ta dinga mi ropui le huoisen a ni leiin USA pawisa thir silver coin-a a chuong ding thu puong a nih. Kum 2026-a hmang hman dingin ramin a buoipui huoi huoi zing a, an ram rorelna insang tak Congress-in pawmpuina khawm an suo vat ei beisei a nih. Hi silver coin hi US Treasury chun nuoi 4 siem a ta, a khing tieng Charlie Kirk lim inchun ning a ta, a phek khing tieng "Well done, good and faithful" ti ziek lang ni bawk a tih. Charlie Kirk dam lai khan nasa tak le ropui takin rawngbawlna a lo fepui ta hlak a. Sienkhawm a duthusam a tling zo ring a um nawh. A fe tumna school le college tam tak hai khan an lo lawm lut naw a, hnawlin a um rawp hlak a nih. Nisienlakhawm, Lalpan Charlie Kirk rawngbawlna hi a theinghil naw a, a dam lai nek hman hmanin a thi hnung hin a suk ropui a, ngainatu le ṭantu khawm a ho lem dai an tah. Tuhin Charlie Kirk pawl Turning Point USA hai hin thuhril dinga kona le an rawngbawlna belchieng dinga fieltu school le college 120,000 lai zet an um thu an puong a. Chuong hmun haia chun rawngbawlna an la hung nei pei ding a nih a, Pathien hre lo haiin hung hrein chatuona hringna an la hung chang pei ding a nih, a ropui ngawt el. America rama infiemna ngaihlut em em el, eini India-in cricket ei ngaihlut nek hmana an ngai ropui lem chu Super Bowl infiemna khu a nih. Chu infiemna an nei pha chu entu mipui an tam thei em em a, en man khawm a to a, mi lien tak tak le thil thaw thei tak tak hai a sing tam tak an fun khawmna hmun a nih. A hmuna fe thei naw hai khawma mani in senga inthawkin mipui maktaduoi tam tak entu a nei hlak a nih. Chu Super Bowl ti infiemna chun inkhel hun chanvein football ang tho hin chawllawkna an nei hlak a. Chu an chawllawk kar laka Pathien thu hril ding chun tuhin Charlie Kirk pawl Turning Point hai chu fiel an ni a. A nuhmei le thuhril thiem tak tak Pathien thlarauin an thuom hai chun hun an va hmang ding a ni a. Charlie Kirk thi hma college tuol chau chang phatu kha a thi hnungin chu America mipui popo hmaa an inlang ding a nih. Hi rawngbawlna dinga hin Lalpa thlarauin sinthaw sienla, America ram ropui khu Pathien Thlarau Thienghlimin kangfai sienla, Pathien thua hartharna tlung sien ti hi Kristien hai ṭawngṭaina chu a nih. Charlie Kirk thi hnung chun a pawl Turning Point chu a nuhmei kuta inhlan sawng a ni a. Tuta hma popoa a hming inlang ngai lo, in tienga a pasal rawngbawlna thei tawpa lo support-tu le lo ṭawngṭaipui hlaktu chu hung inlang suokin hotu tak nina chu a kuta siin hung um a. A nuhmei Erika Kirk chu khawvelin a thlir ṭhup a. Khawvel mit chu Erika Kirk-a chun a fu ṭhup an tah. Lalpan huoisenna le varna namen loin an thuom a. Thlirtuhai beisei neka insang le ropuiin a pasal thi nia inthawk Lalpan a hung dawm sang ṭan a. A rawngbawlna hmasa takna dingin a pasal thina hmun ngeia chun rawngbawlna a va nei ngat a nih. Nu huoisen tak chu a ni ngawt el. A pasal chu dan anga vui a ni ding ni chun America mipui le ram roreltuhai mi sang tam tak fe fe khawmin vuina hun ser hmang a ni a. Chu huna chun a nuhmei Erika Kirk chu thuhrilna hun pek a ni a. Khawvel mipui maktaduoi television fe thlengin an thlir mek lai chun tu khawma an beisei lo, a pasal thattu Taylor James Robinson chu Erika Kirk chun khawvel mipui hrieta Isu ṭawngbau, "Pa, anni hi ngaidam rawh, an thilthaw an hriet naw a nih," ti thupuia hmangin a pasal thattu chu a ngaidamna thu a hung puong suok ta a le. Khawvel chu kut bennain a sip amanih ti ding hielin an ri dur dur a, Kristienhai Pathien misuol ngaidam hlaktu chu tu am a na tia ngaiventu mipui a maka maka tam khawvela an hung khek suok sup sup el ri chun mithi ta hnung Charlie Kirk chu vana lawma inchawmin a khek suok hiel ring a um. Time magazine kum 1920 lai daia inthoka lo um ta le, milien milalhai chanchin insuo hlaktu chun a pasal dam laia ri hriet ding bek bek um lo Erika Kirk chu khawvel mipui hieng zozaihai laia mi bik, mi lungril hne theitu mi 100 an thlang suoknaa chun Erika Kirk chu a hming thlang dawkin a hung inchun sa ta khuk el. Pathien remruot an naw ti naw ruol an nawh, Lalpa ropui raw se. Charlie Kirk thina chun America khawvel sumpuiin a tuom angin a tuom mup zing a. An kawtthlerhai le school le college tuol tinahai chun a lim an tar che chui a, state ṭhenkhata lem chu an lam ṭhuomhai chu eini ang deuin Charlie Kirk Road an inbuk fur a. An school le college compound haia chun Charlie Kirk lim an lar a, an compound hminghai khawm chu Charlie Kirk hming chawiin an inbuk fur bawk. Hril seng ding an naw leiin a tawpna dingin Charlie Kirk nuhmei Mrs Erika Kirk thuhril hin suktawp ei tih. Erika Kirk chun, "Ka pasal rawngbawlna popo hi tuhin ka kuta a um ta a. America le Pathien ropuina dingin theitawpin sin thawng ka ta. Charlie Kirk dam laia a rawngbawlna po ropui le lien tak el kha kan hung sunzawm ding a na. Ka pasal thina lei hin zam si ngai nawng ka tih. Zam nek hman hmanin Charlie Kirk dam laia neka nasa lem le hrat lemin sin thaw ning a ta. A let sawma hratin sin thawin um a tih," tiin huoisen takin America le khawvel mipui hmaa thu an tiem a nih. A tumna Lalpan a hriet a, ṭawngṭaipui ei ta, Pathien ram hi khu ram ropui USA khun indin tharin um mawl raw se. Awle, tuta ṭuma ei hung suklang thei article Pastor L.T. Hauzel-a ziek Charlie Kirk a chungchanga mi hi a part 1-na ang a na, a part hnina, a part 2-na hi a ziek meka tun a zo fel huna ei hung suklang nawk ding a na. Ei voi khatna na viewers le ngaithlatuhai khawma in mi lo hriet thiem ei ring a. Hieng anga zuk tiem el hi, novels zuk tiem, annawleh article tiemhai hi ei voi khat thawna a ni leiin nuom angin a lo felfai zo naw, ngaithlak a lo inhawi rak naw ni khawma mi lo hriet thiem unla. Keini tieng pang khawma a neka nasan ṭhang hung lang kan ta, viewers hai ngaithlak inhawi ding zawngin le ngainuom um ding zawngin le a ziektuin a tum anga a thu an lang thei ding zawngin a tiem dan khawm hung inchuk pei kan ta. Kar thara, kar nawk Pathienni nawka inhmu nawk dingin in rengin damna ṭha lo hau seng dingin ditsakna insang tak le chibai ei hung buk nawk a nih.